Ya, na iyaro puasa Ramalangnge, musti mannia'pi ri tungke-tungke wenninna Ramalang. Ya, dalam artian satu niat untuk satu puasa. Ya, nigi-nigi de' nannia ri wenninna, ya, barang siapa yang tidak berniat sebelum masuknya waktu subuh, ya, pada malam itu, maka de' nessa puasana bajanna. Ya, de' nessa puasana bajanna. Ya, jadi musti mannia'pi ri tungke-tungke wenninna Ramalang. Ya, ko takkalupaki mannia ri wenninna, maka de' nessa puasata bajanna. Ya, maka untuk mengantisipasi itu semua, napagguruakki anre gurutta, ya, ri wenni pammulanna Ramalang, ya, weddikki makkacue ri pangulutta Imam Malik, ya, ri mazhabna pangulutta Imam Malik, iyanaritu mannia memenni mappuasa siuleng kalefu ri wenni pammulanna Ramalang. Ya, jadi pada malam pertama Ramadan kita sudah niat berpuasa satu bulan penuh. Ya, wakkatta mappuasa siuleng kalefu, ya, makkacue ri pangulutta Imam Malik, farellu nakarena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, iyaro, ya, kita lintaskan di dalam hati kita pada malam pertama Ramadan. Ya, kalau ki pabbahasa Ara'i, ya, nawaitu sauma jami'a syahri Ramadan, ya, wakkatta mappuasa siuleng kalefu, mappuasa Ramalang siuleng kalefu, ya, taqlidan hadhihi sanah, iyewe taungnge, taqlidan lil Imami Malik, makkacue ri pangulutta Imam Malik, fardhan lillahi ta'ala, wajib atau farellu nakarena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi narekko purani mannia ri wenni pammulanna Ramalang untuk mappuasa siuleng kalefu, natakko takkalupaki mannia ri wenni-wenni mangoloe, maka essani puasata nasaba magai purani mannia mappuasa siuleng kalefu ri wenni pammulanna Ramalang. Ya, nakia narekko yengngerammi mannia, ya musti manniapi. Ya, tapi bukan berarti makkeda de'na to mannia ri wenni-wenni mangoloe, tette mutokki mannia. Ya, nakia narekko takkalupaki fale, maka niat pada malam pertama Ramadan tadi untuk mappuasa siuleng kalefu, ya, iya rekko ero sudah mencukupi.